Maluk haree-na'in sira, ohin FALINTIL kompleta tinan 50 ezisténsia hanesan forsa ida hodi luta liberta pátria no povu. Iha prosesu FALINTIL eziste, funu hasoru invazór sira, hasoru dezafius oioin. Iha baze de apoiu rahun no saudozu prezidente no komandante FALINTIL, Nicolau Lobato hetan oho. Iha momentu ne'ebá, FALINTIL atu lakon esperansa. Maibé, komandante em xefe, Kay Rala Xanana Gusmão, reorganiza fali funu ikus mai, halibur nasionalista no patriotista timoroan sira, ho objetivu ida, luta ba autodeterminasaun Timor-Leste nian. Atuál Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha tempu rezisténsia, hola parte mós ativu iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Atu hatene di'ak liután istória luta FALINTIL ninian durante tinan 24 ba independénsia, hodi transforma rai ida-ne'e sai Estadu soberania, unitáriu no ida mesak hamriik tuir vontade povu nian. Tuirmai, ita akompaña istória husi Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Sira ofisialmente invade ita-nia rain iha 7 de dezembro, ho parakedistas iha Dili, Baucau, depois Lospalos. Sira halo atake surpreza ba ita, tanba ita la preparadu para atu halo defeza territoriál, ou defeza face halo operasaun boot ida-ne'e. Tau ita ba halo ema ida-idak halai. Ne'ebé ita hahú dehan faze be rekuu espontáneu ba montañas. Halai ba ai-laran. Ida-idak povu, ida-idak kaer ninia sasán, tanba ta'uk, tarutu no tarei, sira ida-idak halai ba foho. Entaun, iha momentu ne'ebá ne'e maka diresaun da luta ne'ebé Movimentu Libertasaun nia Fretilin, ninia diresaun, sira komesa organiza baze de apoiu. Baze de apoiu, baze de apoiu, halo setór lubuk ida. Ho estratéjia ne'ebé sira halo, hakarak lori responde rezisténsia ida, ho gerra dura prolongada. No apoiu povu nian. Mak setór ne'e ne'ebé sira forma, ne'ebé ita-boot sira hatene, ho ninia forsa sira, ne'ebé organizadu em sistema ne'e ba forsa setór, forsa de intervensaun, ou forsa de choques, forsa de choques. Ho hanoin katak sira, área administrativa ita define katak iha zona ke zona de gerrilla, zona de gerrilla, zona vermelha, zona de tranzisaun i baze de apoiu. Sira forma ida-ne'e. Maibé, inu para Jakarta, jenerais indonézius Jakarta nian, nia la hela hakmatek. La hela hakmatek. Entaun iha ita hahú ho funu ida, bolu dehan gerra de movimentu. Etapa ida, etapa ida dehan gerra de movimentu. Tanba saida? Tanba ita disputa kontrole populasionál ou kontrole pozisionál, kontrole rai. I durante tinan tolu ita halo ida-ne'e. Ita halo ida-ne'e. Indonézia la para. Sira halo operasaun de grande envergadura. Aplika estratéjia de terra queimada. Terra queimada. Sira retaliasaun ba setór por setór, hahú husi fronteira. Dudu mai setór, fronteira norte ba fronteira súl ba fronteira norte. Fronteira norte ba sentru norte ba sentru súl. Sentru súl ba sentru leste. Últimu redutu ne'ebé sira konsentra sira-nia forsa maka setór Ponta Leste. Ponta Leste. Entaun, provoka populasaun rende, kaptura, forsa sira mós rende, kaptura, kuaze maioria. Maioria. I komandu militár indonésio eufóriku. Ho sira-nia susesu ne'e, ho sira-nia susesu ne'e, sira hala'o nafatin sira-nia operasaun, segunda operasaun ne'ebé sira halo, depois de de destruisaun baze hotu, sira halo iha setór sentru-sul, sentru-norte, sentru-leste nia klaran, ne'ebé sira akompaña katak diresaun da luta ne'ebé iha setór fronteira sul ou fronteira norte, sentru sira para konsentra hotu iha Dotik, iha Ala, sira halo operasaun ida, bolu operasaun konjunta ida, bahasa nia operasaun gabungan, komandadu pelo Koronél Razak Uku, Rejimentu Forsas Espesiais sira mak halo, ne'ebé sira halo anikilamentu totál ba ita-nia forsa sira. Husik nune'e, ita-nia bolsu da rezisténsia de'it. Bolsu da rezisténsia de'it, FALINTIL, bolsu de'it. Diresaun ida be, diresaun be frente, diresaun da luta ne'ebé konstituídu pelo membrus Komité Sentrais FRETILIN nian, sobrevivente na'in-tolu de'it, hanesan ita-boot sira hatene, iha leten, Komandante em Xefe, Adjuntu Xanana, Adjuntu Maunu, Adjuntu Sai iha Ponta Leste, enkuantu sira husik de'it bolsu da rezisténsia iha setór fronteira norte, sentru, fronteira sul, sentru-leste, grupu bolsu da rezisténsia de'it. Entaun maka ne'e inimigu destrói ona. Entaun ita sira hahú fali, sira sobrevivente sira hahú fali, prepara tan, preparativu, halo preparativus para halo reorganizasaun. Depois de reorganizasaun, maka ita foin tama fali ba segunda etapa, etapa ida, guerra da guerrilla. Preparasaun para depois guerra da guerrilla. Guerra da guerrilla. Ohin ita hahú ba guerra movimentu. Em todos os casos, prosesu luta da libertasaun, loloos última etapa maka ida be guerra de movimentu. Maibé ita hahú tiha fali ho guerra movimentu, tanba ita disputa kontrole pozisionál territoriál. Entaun ita ne'e ba guerrilla. Ne'ebé ita ne'e, ita merese hakru'uk, fó apresiasaun di'ak, fó memoriza ba segunda jerasaun sira ne'ebé sira hili konferénsia Maubai, ne'ebé na pessoa do comandante em chefe Xanana Gusmão, nu'udar sobrevivente, sobrevivente mós maka Jenerál Lere, ita hakru'uk ba sira seluk ne'ebé mate hotu tiha ona, sira ne'ebé membru eleitu sira ne'ebé iha ne'ebá mate hotu tiha be ita ohin, loron hotu ita hamutuk para depois selebra sira-nia mate, hahi'i no hana'i sira-nia mate nu'udar erói ba lutadores libertasaun sira-nian. I momentu ne'e diresaun fortifika. Iha tempu ne'ebá, iha 80, iha diresaun fortifika. Forsa, ninia rezultadu saida mak akontese? Akontese buat rua. Ida, cessar-fogo. Gencatan senjata antara komandu Indonézia ho komandu da guerrilla. Rua, iha levantamentu armadu. Levantamentu armadu ne'e, iha 83 ne'e. Levantamentu armadu ne'e modalidade be forsa ida nian. Modalidade be operasoens militares sira. Ida, levantamentu armadu. Objetivu maka aumenta kapasidade ofensiva FALINTIL nian, objetivu polítiku, ekonómiku, no mós diplomátiku. Ne'ebé levantamentu ne'e, ita soma ita-nia istória, hahú 79 iha Luru. Iha Luru. Saudozu Saraiva foin daudauk mate, kala sai ho kilat 11, kilat 1, 8, ho ba, depois de asaun ruma sira lori ba ai-laran. Depois, 80, halo iha Marabia. Marabia. Depois, 82, halo iha Dare, Ainaro, atu Builiku, ne'ebé hamosu buat ida be Jakarta 2. I depois, 82, 83, ohin ha'u dehan ne'e, levantamentu armadu, iha Baucau, Viqueque, Lospalos. Kilat barak ne'ebé mak sai, reforsa nune'e kapasidade ofensiva FALINTIL nian em armamentus, em kilat, em ema, no mós objetivu polítiku ajita opiniaun públika, opiniaun públika nasionál, ne'ebé ho reprezália sobre inimigu nian, populasaun konsiénsia patriótika nasionalista ne'ebé adkire durante baze de apoiu, halo trauma. Maibé ho asaun sira-ne'e ajita fali. Ajita fali. I tanba masakre kararas, ninia eko mós iha komunidade internasionál. Hanesan ne'e mós ida 9, 10 de junho ne'e. Kuandu Indonézia ninia propaganda dehan katak ne'ebá ne'e la iha ema ona, ada 50 orang tidak bersenjata yang sedang lari ke sana, kemari ke sana. E sekarang sudah pembangunan di sana rumah putih, sana rumah putih. Ne'e, não é verdade? Kuandu operasaun ida mai korasaun Timor-Leste nian iha Marabaixo. I asaun ida-ne'e ninia eku to'o iha komunidade internasionál. Portantu, konsegiu triplu objetivus. Entaun, ida-ne'e. FALINTIL iha momentu ida-ne'e, nia komesa manán karáter nasionál ona. Karáter nasionál. Karáter nasionál. No entantu, esforsu inimigu nian kontinua halo hatún nia dudu ba númeru ki'ik liu. Ho ninia estratéjia be aplika be terra queimada, ho kontra gerrilla konvensionál, i depois ho mós halo repovoamentu ba territóriu nasionál tomak, ho objetivu hamenus be, habadak be saida, habadak be zona de manobra gerrilla nian, ne'ebé sira dudu FALINTIL ne'e ba beibeik, ba beibeik ba kraik ne'ebé pratikamente ita iha 70, ita iha faze gerrilla 80, 86 ne'e, sira dudu ida-ne'e ba ita, ita númeru ki'ik-ki'ik ba beibeik. Entaun, ita-nia estratéjia sa responde ne'e saida. Responde, i depois FALINTIL komu karáter nasionál, iha momentu ne'e rasik mós, maka halo apartidarizmu, Comando da Luta, neste caso, Comandante-em-Chefe Xanana Gusmão, nia halo apartidarizmu ba FALINTIL, para sai FALINTIL ida karáter nasionál, em vez de braço armado apenas da FRETILIN. Ne'ebé, ne'e, ita manán forsa, ita manán forsa, ita manán forsa. Ne'ebé, ita-nia etapa gerra ne'e, gerra da gerrilla ne'e, pasa fali ona ba, komu númeru ki'ik liu, ita tenke buka para depois ke prepara kondisoens iha fali inimigu nia kotuk. Ho ida-ne'e tenke halo, harii husu apoiu populasaun. Mas apa, organizasaun klandestina. Organizasaun klandestina. Organizasaun klandestina ne'e objetivu gerrilla nian para atu organiza. Maibé kuandu ho Indonézia ninia forsa tau, dedús ka indús ativu ba FALINTIL ne'e tun ba beibeik, entaun, ho asoens sira ne'ebé FALINTIL halo, entaun konsiénsia populasaun ninian halo, hamriik halo ninia organizasaun klandestina rasik. Tuir ha'u-nia testemuña ne'e ha'u hatene. Ne'e kuaze iha desa, iha kampu hotu-hotu, atu juventude fali ka, atu petani fali, atu agrikultór fali ka, atu funsionáriu fali, kria ninia grupu ki'ik-ki'ik, grupu, sélulas, NUREP, NUREP, buat sira oioin, iha fatin-fatin sira-ne'e. Entaun, kondisoens ne'e iha permite gerrilla, se gerrilleiru sira bá fali atua iha retaguarda Indonézia nia laran. Inimigu ninia retaguarda. Ida-ne'e mak ita hanaran dehan katak etapa da guerrilha urbana. Ne'e mak foi desizivu. A partir de 90, kuandu gerrilleiru sira komesa atua ona ba iha vila, ami prova ho asaun te Koronél Marsaida nian, iha Baucau, iha fatin-fatin kuandu atua ona iha vila laran, oho bapa ne'ebá, hasai kilat ne'ebá, jenerál Indonézia asustadu. Sira dehan hanesan ne'e, 90, 91. Dehan kalau la sala, Jenerál Teo Safei ou Jenerál Tri Sutarno. Sira dehan hanesan ne'e, nia dehan hanesan ne'e. Sekarang sudah jadi utu dalam bulu. Entaun ha'u kalan boot rondu sini ha'u hakilar. Viva, aperta com gás. Daqui a 10 anos seremos independentes. Ha'u 80, 90 nia laran. Nia laran. Depois sira hatete hanesan ne'e, jenerál hatete hanesan ne'e, "Ah, saudara-saudara kita yang ada di hutan sana. Walaupun kita ini ada perbedaan panorama político, akan tetap manusianya sama." Entaun ha'u hakilar, aperta com gás, daqui a 20 anos, ita sei ukun an. Porque jenerál xefe, nia nunka bele manifesta ninia desgostu iha públiku. Kuandu nia desgostu, manifesta nia desgostu iha públiku, signifika é sintoma da derrota dele. E aconteceu. Ne'ebé ita tapa ita-nia funu etapa da guerrilha urbana. Guerrilha urbana porquê? Klandestina ita haburas tiha ona. Haburas tiha ona. Lu juventude asuwa'in sira, lori ona ba, tama ona iha be pontus vitais sira ne'ebé hanesan Indonézia nian. Pontus vitais Indonézia. Hanesan justisa, direitus umanus, demokrasia, não sei quanto, tama hotu sindikatu, tama hotu ne'ebá. I depois piór liután halo tan asaun, asoens Brigada Negra halo tan asaun ne'ebá. Imajina, kuandu Brigada Negra ho manifestasaun Jakarta barak halo, ninia sira, ninia be ekonomia ka sira-nia osan ne'e monu, monu, eh? Mundu ne'ebé ami ai-laran, ami, pelumenus ha'u dehan hanesan ba ha'u-nia maluk, ha'u-nia soldadu sira, ha'u-nia subalternu sira ne'e, ita mak halo kudeta ke wangga. Ne'e mundu, ne'e. Tanba funu gerrilla, la'ós mak objetivu asaun militár de'it. Lojístika, ekonómika, é tudo, polítika, diplomátika ita uza hotu. Entaun, ne'e, ne'ebé ita merese, ne'e para ha'u luta juventude nian, organizasaun juventude hotu nian, populasaun hotu nian, dirijente munisípiu hotu-hotu ka, ema hotu ne'ebé hala'o iha atividade frente boot ida klandestina ne'e, ita hotu ne'e para sira ne'ebé mate ona, ita hakru'uk ba sira-nia klamar, husu sira hotu atu fó netik buat di'ak mai ita, leno dalan mai ita, ita para bele la'o tuir para ita lori nasaun ida-ne'e ba dalan ne'ebé loos. Mas ita mós hakru'uk mai sira ne'ebé kombatente sira-ne'e só moris iha, sei moris. Ne'ebé, ne'e mak tempu desizivu. Kuandu ita tama iha be manifestasaun, asaun sira be juventude halo ne'e, ita tama ba etapa ida, etapa de flagelasaun. Ajitasaun no flagelasaun. E nós vencemos a guerra. Ita guerra, manán a guerra. Ita manán funu. Ne'ebé, FALINTIL, ninia istória mak ne'e, ligadu ao povo, tanba ninia vínkulu no povo. Nia vínkulu no povo. Valór, kualkér ke ha'u lalika teme ne'e, porque ne'e ha'u lee livru ida, ha'u testu ne'e mas di'ak liu ha'u habadak de'it. Ha'u lalika ko'alia ida-ne'e. Ninia vínkulu ho povo, i depois ita halo mobilizasaun, ne'ebé ita ne'e hahi'i ema hotu, hana'i ema hotu, ita ne'e respeitu, fó onra no glória ba ita-nia mate klamar sira iha 50 anos. Ida-ne'e maka konseitu be serimónia 20 de agosto ne'e ita atu halo ne'e. Atividade lubuk ita halo ne'e. Objetivu supremu, atividade sira-ne'e hotu kona-ba saida nian. Hakarak halo sensibilizasaun opiniaun públika internasionál. Ita-nia asaun militár, asaun manifestasaun, asaun be asaltu ne'ebá, fó informasaun direitus umanus ne'e buat hotu-hotu ba mundu, ita-nia hakarak. Tanba ne'e maka ema barak halo análize ida dehan hanesan ne'e. Fatór de, estuda dialétika be sira dehan hanesan ne'e. Determinante fatór internu, mas ba ha'u, fatór de, em última análise, em última análise, ita-nia fatór determinante mak sei opiniaun públika internasionál. Sein ser opiniaun públika internasionál, ita labele la'o istória, iha mundu gerrilla nian barak hatudu ba ita. Ne'ebé ita hotu ne'e mós, para ita omenajeia no agradese ema internasionál sira ne'ebé ema ita mai luta ba ida-ne'e. I objetivu mak ida-ne'e. Sempre baku autodeterminasaun ba independénsia nasionál. E conseguimos. Portantu, misaun das FALINTIL luta ba be libertasaun da pátria, konsumu iha dia, ita konsumadu iha dia 30 de agosto de 1999. Ne'ebé ida-ne'e, ita tama fali ona ba iha kapítulu foun FALINTIL nian.